어떡해. Hola, bienvenidos a Chudorle. Y Soy Dalia y soy de España, de Jaén, encantada. Yo soy Débora, soy de Barcelona. Oh yeah. 참 제일 중요한 게 있어. 이 두 분들이 남자친구를 구한다. 010 누구 만나고 싶으세요? 좋은 사람, un chico bueno, por favor. Y sexy. Perfecto. Son los chicos perfectos, por favor. sonidos de los animales. Diferencias entre España y Corea. Corea. ¿De acuerdo? Venga, entonces, ¿por cuál? Tengo aquí una lista de animales que vamos a ir comprobando. ¿Preparada? Kikiriki, kikiriki. Ah, qué 닭이지? gracioso. 어. Gallina. Gallo. Gallina, anda que yo. 근데 여자 아니야? 남자만 소리 내는 거 아니야? 그치? 아니요? Gallo. Ah, pero es así. Are you talking about bee? Yeah. 아. ¿En Corea? Wing. Wing wing. 어, Wing wing. Sí, Le ¿no? voy a preguntar a otro coreano, ¿eh? ¿Estás segura? No lo sabe. All flying insects. Except for well, butterfly. They are much elegant. Pero Butterfly no hace sonido. In Korea, yes. ¿Cómo? ¿Perdón? 헐헐. ¿Qué? 헐헐. Muy elegante. No No hay. tenemos nada de eso. No. 그러면 토끼가 how they are running. No. Oídos. 우리는 없어. No hay. Toki, por ejemplo. Cuando come. Oh, chucha. Cuando come. ¡Ay, qué cookie! ¿Qué es esto? Parece un conejo. Es un When they are running, we think like they are running like 깡충 깡충. ¡Ay, qué adorable! 그리고 동조가 아, tortuga. goes really slow, like 엉금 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 엉금. Pero a ver, un momento. Es que no hay sonido cuando una tortuga va lenta. Este chiquillo me mata. No hay sonido. Whenever we are seeing the person who is too late, Ah. 엉금 엉금 이렇게 얘기해. ¡Bú! It's easy, 바까. ¡Oh! Sí, ¿en Corea entonces? Me. 음메. Le pone mucha pasión a la vaca. Uyu hizo. 우유냐보다 롯데글레츠. El doble sentido. 아니. Lo tienes muy latino. 아니. Es muy latino ya. Corta. Nada sexual. Nada sexual. Vamos a hacer la leche de helado. Por la mañana mejor. Por la mañana está más rico. Por la mañana muy rica. Oh my Venga. god. Por favor, no malinterpreten. No malinterpreten lo que hay que malinterpretar. Venga. Wow, wow. Guau, guau. Guau. Guau, guau, de toda la vida. Este es muy diferente en coreano. Caniche, Dios. ¿Qué? 강아지. 야, 걔가 와우와우이래. 와우, Claro. Wow. Spanish dogs has, you know, swag. Wow. 우리나라 만든다는지. 멍멍. 멍멍. Pero ¿por qué? 멍멍. 우리나라 애들은 그렇게 하던데. 무슨 Y lo... 개 소리니까. ¿Qué soy? 아. 짹짹. Check. ¿Pájaro? Sí. ¿De verdad? Un pájaro. ¿Eh? Porque ¿En el España? picotazo, ¿no? Sí. Pío, pío. Pío, pío. A ver, también tengo que decir que el pío no tiene mucho sentido, ¿no? Oye, que soy canario, ¿eh? Pío, pío. ¿Y Canario. qué significa pío? Para animar. Ah. Un equipo de fútbol. Ahora me he cogido un Del retraso. pájaro Vale, canario. tranquila, Yo soy canario. tranquila. 근데 the thing which is really interesting, 내가 얘네 집에 갔었잖아. 얘네 엄마가 새를 한 마리 키우시는 거야. 새를 한 마리 키우시는데 짹짹짹거리면은
엄마가 새가 노래한다고 되게 좋아해. 근데 for me, in our culture, that is not singing. It's crying. 새가 운다고 해. Qué interesante. 그 pajarito es meando? Vea, meando, ¿no? llorando. llorando. 어흥. Eso es una vaca amiga de la vaca. o No, algo eso es por un ahí. tigre o un león. 어흥. Toro. Es ¿Eso Buda. es un león Buda. o algo así? Budismo. 아. Guaraní. 호랑이. Tigre. ¿Verdad? ¿Tiene Tigre. sentido? tigre, tigre. ¿Por qué? Tiene sentido, ¿no? Para nosotros no. Tigres coreanos son budistas. Meditando. ¿Y cómo es un tigre español? Arr. Arr. Lo hacemos todo sexy. 그러면은 스페인 호랑이는 섹시하고 Sí. 한국 호랑이는 부디스타. 부디스타. Muy bien. Venga, Venga. venga, tú puedes. Ale, sin Sin gesticular. gesticular. No puedo. Por favor, esto se merece un like por lo menos. 처음 봤어 알레가 이러는 거. Hint. Ahora hazlo moviéndote, venga. Un Pista. chiquillo, 더 쉬워요. Venga. 고릴라. Sí. Mono. Mono, mono. Mono. 멍키. 뭐는 있지, 온선이 있지. 뭐 이런 거. 근데 Esto 그치. hay que 왜? 잘라서 쓸 거야. ¿No? Sí. ¿Y en coreano? Que es 나 curioso, 궁금한 거 ¿no? 하나 있어. What does the fox say? No. 엄마. Está pasando algo que no entendemos ahora mismo. ¡Ay, el castillo! ¿Cómo se nota que son amigos? 꼴. Lo he escuchado, pero no me acuerdo. Ya sé, yo ya sé lo que es. 스페인글로 해봐. 뭔지. Ok, ok. Oink, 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 oink. Sí. ¡Cerdo! 셀도. Oink, Oink, oink. oink, oink, oink. Oink, oink. 우리나라 애들이랑 말하면 대화 안 통하겠다. 말이 이렇게 달라서. Un cerdo coreano y un cerdo español. Traductor. 이베리코. 아이 걔네. De pata negra, de pata negra. Hemos aprendido muchas cosas de Corea, de animales, sonidos. Muchas gracias a Dalia y Débora por venir. De nada. Ha sido un placer, de verdad, lo hemos pasado muy bien. Suscríbanse al canal, por favor, denle al timbre cuando salga un vídeo, Instagram y demás. Todo. 써. Nos vemos. Adiós. Vámonos de fiesta. Puro chantaje. puro chantar. Reggaeton. 모르겠어. Oh. 하자 이제 이태원으로. Vamos. Ay, muchas gracias. Ha sido muy divertido.